Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu garkawv mae. Yawrdawq khofdawq dawqtawvluf heudawq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq-eu laer aer-eu aqjeq aqjox-aer ghae gar aerlar. Kalizaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae, heu smr jeq noeqtaq-awr yacawq mae. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yacawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zaqlanr deuq Kalizaq deuq saflar paw tsawrkhav khavlarni yacawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya larni yacawq mae. Kalizaq-euq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu-aq, arcav cav pyaef pyaef-eu gar bawrlanq ka-eu arcav smq cav lof-aer dur-eu mirnae, yawawq awq-aer maqcaev-ir-eu arcav-anr dur-eu mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq taef-aer dawq ghaq nya khawf, nyiq ghaq gmr gar maqdawq ghaq nya-a. Arcav smq cav-aer yeuf taq-euq cav yeuf-anr maqgheu caevcoer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-eu tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu dawqpae duqpur-aq, tiq ghaq tirghaq gaq-eu-aq, yanrdawq khofdawq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu yanrdawq khofdawq pyeuf-awr, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr mrbyan-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu yanrdawq khofdawq yawbae-euq dawq mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 19, yawhuiq 22 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, nyiq dawq tiq dawq khawf heudawq-anr dur mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur mae. Aqjeq mirnae aernar, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf heudawq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq tiq ghaq tirghaq maqgaq-eu ngeur nar, Miqyaer-anr maqgaq-eu mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqsurghaq maqkaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, yawqha-euq maernmr khawr-eu dmrma-anr byae nar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, mawrnya-eu maernmr-anr maqgaq nar, maqmawr haw-euq myavnuiv nae maqmawr nya-eu Miqyaer-anr maqgaq nya. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 20, yawhuiq 4 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, yawqha-euq maernmr khawr-eu dmrma-anr byae nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, mawrlar-eu maernmr-anr maqgaq nya gar, maqmawr lar-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir pyeuf-eu maernmr dmrma pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq yagaq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 17, yawhuiq 2 yawnyir 17, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawzeu baw-awr, aqyuif aqnyir-anr gaq-eu uqtaf, Miqyaer-anr guv-awr Sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr-awr, shaq-eu yanq-eu mirnae cawba paq-aer ghae-eu jeq jav nar-aq, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq lafkhoer mrnaeq-eu tsaq mae. Gaq-eu jeq maqanr nar, yawdaef daef-eu arpoeq maqbaw-a. Ngar tsawrhaq-euq dawq deuq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawqbav nya khawf, gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq nae ngaeq-eu dawq-aq, boeloe diq-eu tersar hawr-eu caerlaer civ-eu tersar-anr dur-eu taefmae. Gaq-eu jeq-aq, byov-ir-eu maqbaw-a. Aerkhawf, tiqnan-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq khawf byov-ir, dawqbav bav-eu khawf naq-ir-eu baw-eu uqtaf, siqnya-eu tsawrganr khawf maqjav-aer pyeuf-ir taef-a. Kalizaq tiq ghaq tirghaq gaq-awr cawqcawq taf ngae, Yeqsur Kali-euq zaqlanr nga laer bisiq-eu jeq pyeuf mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf yasiq taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq nae taef-aer maqngeur-eu, mrdov sardov lef gar nae khawf yamawr-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18, yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq byacaevni mrmawr mrdov laf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae, aqjeq yajanr aqjeq yamr-eu ta. Tiq tiqjeq-aq, tiq ghaq-euq kuirlaf tiq ghaq geuf-awr, aqdui-aq, buq-ir-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Aerkhawf, buq-ir-eu khoer-anr shiqshaq-euq nuilov gharduq taqymq. Gaq-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf heudawq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq or-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinanq nuiyu anr-awr, nuima nanqyuni ghae-eu uqtaf, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr gaq-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq or-awq. Smr jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Khoermirnae, nuima sarlarni tiq ghaq tirghaq dawq heudeuq jashawr-awq. Aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu jeq-anr, tsawrhaq tiqpav na deuq byaer-euq lof-aer maqbyaer ni mr davlef-awq. Arnan khoernan keuvle-euq dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq yawkhav-aer biftaer taeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq iqbax jadov-awq. Tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Ngaq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar ya nar, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Heudeuq dawqtawvluf-eu khoertav yawqjeq navluf byanlarni ganrjanq nya-eu gaq-eu jeq dm dav ghae-awq. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nae nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq. Khoerlof-aer bi uvlanr-eu laer mawrdo tiqdo taef-aer pyeuflarni, Miqyaer nawmaf-anr kurtaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan ni bi sanrlar-awq. Yasiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawq jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-euq cardawq-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer anr-eu guiqlanq yawdzanr nae Sanqpaq Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Nawmaf dawq ngaeq dawqtmr mr-eu hawr-eu, mr-eu shar-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Kof jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq hageuf-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Kali aqdui-anr hageuf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq hageuf-awq. Siq jeq tiqjeq, tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi-awq. Nawmaf Kali-euq yanr-anr mrbyan ni, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev caw pi-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, tiqjeq-iq gardanr maqcoeq gar nae, yawqhar yawqha gardanr coeq ma laer noeq nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mae. Aqcawq nae mr-euq gar-anr maqngeur-eu, yawqha nae mr-euq gar-anr taef-aer haw-awr laqkhaq caer nyani, yawqghaq navluf yawqha nae mr-euq shar-euq gar haw-awr tser mr haw-eu tsaq mae. Yaeq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Ghoeq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awq. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq-euq mrmyawq bifnaeq birnaeq pavnaeq-awq. Yawmuiq jeq mr-awq. Aqcawq-anr bifnaeq pavnaeq-eu jeq-anr taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer lawrnaeq-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nawmaf-anr uvlanr-eu deuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawfmaf uvlanr-eu uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqyawfmaf Miqyaer-anr yajawr naeq ler-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima saflar-anr hawpir luf-eu mae. Aqyawfmaf hawpir luf ngae, laqkhaq caertavni bimr nya-awq. Noeqshaq-eu lafkhoer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Khoerlof-aer ngeur nar, nawmaf gharduq khawf gardanr maqtsoeq-a. Tser tiqjeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Nawmaf yarkhaq dar gar maqya daq paq-aer, tiq ghaq tirghaq dawqghof taqdov. Hawsher, yarkhaq dar-eu ghaq ghovkhaeq-anr yawfluf nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq shaqzanq daq nya-eu gar hawr-eu or nya-eu gar dzawgeuf-awq. Aqdui daq dzeur or dzeur nya-eu tsawrhaq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer sawr-eu mae. 12 jeq tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqdeuq-aq yawmuiq mae. Aerkhawf, shaqca taf-eu byov-ir nar, shaqca aqjox-aer parbi taflar nya nmr. Nawmaf-euq lafkhoer shaqdeuq bi anr-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joeler-awq. 13 jeq tiqjeq, tiq ghaq-euq gharduq tiq ghaq lafsawq ymq-awq. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr khawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq pyeufni, yawqha nae yataq-euq lafsawq ymq-awq. 14 jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr, Miqyaer nawmaf-anr Kali-euq lafkhoer nae iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 15 jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 34, 35, yawhuiq 13 yawnyir 34, 35 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae aqcawq nawmaf-anr mawr ngae, tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-anr ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a laer aer-eu mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aertaq-euq dawq khoerdawq-anr nawmaf yawbae ngae nae yagaq ghaq taq-eu mae. Miqyaer nae biflaf-euq dawq-aq, heulof-aer mae. Aqdui aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr yajan-awr, aqyawf nae dawq biflaf-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq yagaq mae. Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf khoerghaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Miqyaer baqdanae, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui siqnya ma. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer, Yorhaq aer-eu, Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq mae. Gaqnya-eu yawqghaq navluf Miqyaer-anr nae dovle-awr, Miqyaer-anr siqnya mae. Maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya-a. Miqyaer-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq nga laer aqgar nae siqlar-eu nga laer aernar, aqyawf-euq zaqyo-anr haw-awr siqlar-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf Miqyaer gaq-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq yawkaq yagaq mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. deuq lmrlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzoer laf. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmrlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzoer laf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzoer laf. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzoer laf. Miqtmq taq, nawr can-eu garma, lir ngae keuv can-aer yawq can-or, nawq-eu garma arsaq saq maqbaw-a. Miqtmq taq, nawr myav-eu ghoer, nuikhanr tiqshir mr-aer yawq can-or, nuikhanr ircaq arsaq saq maqbaw-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.